Bongjugo athai arat lapen Lorchuti KCS atum angbong kachingvai. Den Arong ITI along kulat kachobi pon Kanhai Agarwala kulat patuve ajo kanghu lutchok. Kardom, pini neli LK News thanji bangphi Sami Monjumi Teronpi, non birta angton pen arju pon-ik tha. Langpher constituency angkang pini Phre niphai 10 arni, anerlo porphai 12 apor pen Kongju Athoi High School ahem along Kongju Athoi arat lapen Lorchuti KCS ateram atum angbong kachingvai. Bangso amei jasemet pet kachingvai lake Langpher Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje 2021 kevangji niphai 13 lapen niphai 15 an angbong Volongkom Aji Pathu aklam along koson kachepate pensi best team chepalong ponji ma pu aputhaksi chingvai pon. Laso amei along Lekthe asangho ahin pen Lorchuti KCS aterang aphan kerap pajir tekang. Pini amei along ali sarpo aman pen Sar Madhuram Lekthe chunbang BJP East Karbi Anglong District Committee, Sar Riso Hanse Headmaster Kongju Athoi LP School anparta kechengsi Bukle KCS Zone ameiphu Sar Sonju Tokbi, Sot Lekthe, Longsing Lekthe, Dewan Terang, Rong Asar Babu Inghi, Kangbura Teron, Ranjit Bey, Prodip Inghi, Longki Terang, Dewar Bey, KCS Lorchuti aterang, bidisar Kamsing Tisso atum pen chenglok kaprek kaprek Kongju Athoi ahavar along man kedo bangpi bangphu atum lapen mekar atum chetongdunsi mei ingsamjin pen pachun pon. News Desk Report, Lotike News, Karbi Anglong. Yomele dam stam itu leke aru nong kasi ani mo kechevang ni. Kasi leta thekang abidi abangke nangcherap dun pa ning hanglo. Neli penang an ke paphiri along bang aphan tuneri pen jat pen keklem pi jok. Juri sini tikok ang penang lang. Pini tikok langso havar asapso kechelam. Tovar pen chenglo. Lang ave, lang chilo, tovar chilo, school fee, school fee. Ta imithan ta ave, imithan ta ave, ta ave. Kachuneri pidun. Akeng joto kuji chuneri pidun pensi, lahai nangji, lahai nangji. Non pini tikok langso havar ta asapso kachelam ke. Lasi lason anutis kami ilitum bahera le dumo, le dumo kita, emethang din, abangso adin lo. Pathek ibat le dumo kita, chepaklar pon ini phan phan. Kopi pon pe pulo nang kena apa ni. Jelas lahai katu gawi mas halo. Si klem dona, ilitum aso abar lo. Thok komen kita ni sami, ilitum aso abar lo, kita lo, tahu kena. Ilitum mahajong aku bisa dan phan lo. Damde aphrang aphrang, ilitum chikimu asai ta deng. Alang ibidi nang kimu. Chikimu ke lalo, ladak aphrang jutang lo keklem bare. Jiten Hanse. Alangli ta, ilitum uri sipet. Lunse poda lunse poro. Alangli pini arnam ani mana. Alangli ta lapu yut hoya barong bangke. Tang anak yang senglo. Rat aphan keklem kita, nang chipatu barang. Hala aphan chikimu ko. Lapen ke dak ini pisar lo, gaonbura non alang istar. Labangso ahavar aphan abang keklem kita. Jutang pen chenglo, jan hon istar alangli serat bi, alangli ta pini arnam ani. Alanglitum aphan abang kami damde aphrang ilitum chikimu ko. Arnam si hok nang, arnam. Ilitum arnam ke nin. Mo silo tu sita chungdun nei ke. Ilitum ke themong lo mo ilitum. Siler ino, siler keklem aphrang kun kuchor nei. Den Arong ITI along penang an aningkan pen hardware kulat kachobi pon Kanhai Agarwala akulat, MS Tej Pratap Chanani akulat patuve ajok kanghu lutchok ajok kulat arlo tangka kipi tekang 60,000 atangka ponpidet. Den Arong ITI angkang kulat thetan thetan akulat kanghu alam kipu non pu anta prayo nepinlang. Den Arong ITI along ajo keton kelang atum sitame do. Puvoiphit sitame aphong aphong kanghu alam keklang sita non pu anta Den Arong ITI kanghu alam ke prayo nelang. Jongdame kedamtang aningkan sitame Den Arong ITI along mobile akulat koilande akulat sitame kanghu alam keklanglo. Lapen aso asa kanghu alam ke sitame penang an alam keklanglo. Pusitame kanghu alam ke Den Arong ITI VDP pen chenglok Den Arong ITI along klembangphu klembangphi atum non pu anta Den Arong ITI along kachobi pon akulat kanghu alam ke non pu anta pavirun elang. Lasonsi Phre niphai 8 arni ajo Den Arong ITI along hardware akulat penang an aningkan pen kulat kachobi pon Kanhaiya Agarwal akulat, MS Tej Pratap Chanani akulat patuve ajo pangthek thekthe atum Kanhaiya Agarwal akulat patuve ajo kulat anung pen damsi tala sita thengdaksi kulat arlo Kanhaiya Agarwal tangka kebi pon box along 30 atangka chonghu ponjok pusi kulat ahemphu Kanhaiya Agarwal pen pachini pon. Lapen kulat arlo kebi pon ason sitame ponlo pusi pachini pon. Lapen bangso kanghu alam ke mo non phis ta kanghu alam ke klangkledet nangji pu mathasi police along an lamhoi pidampo pusi pachini pon. Dongmukak pen Rupam Hanse, Luti Kimi News, Karbi Anglong. ৰিক্সাটো হেণ্ডেলত লগাই দিলোঁ। ৰিক্সাটো Jirikindeng KSS unit atum pen non kevangji Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonji adim kapangthir pon. Non kevangji ingdeng 29 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Jirikindeng Hemphu Mukrang Pathu Aklam along katalon ansose alir alon kepadoji aphan pura pini Jirikindeng KSS unit ariso ejang atum chingrumsi non kevangji Jirikindeng Havar Amei kepadoji adim kapangthir asai kedeng pon. Lapen lapu Jirikindeng Havar Amei pen sitame Jirikindeng KSS unit along kedo akorte ingjir atum aphan lapuson asai keme nangkacherapdun thek apot kurvangthu akero pajir pon. News Desk Report, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Pini abirta ke lapu-an si kangton pon-iklo, lang-ik bom tame LK News Karbi Anglong, kardom.